Nos ta gradisí Bo pa e Sabat aki. Nos ta gradisí Bo pa Bo presensia santu meimei di nos. I nos ta pidi Bo kompaño fiel, o Dios. Papia na nos kurasonnan awe meinta, o Dios. Bo sabi ku Bo pueblo mester di wòrdu santifiká. Bo pueblo mester di wòrdu glorifiká aki na tera, o Señor. Pa medio di bo Spiritu Santu, pasobra ora bo bini ta djis pa kita e e chip di e naturalesa kaí aki pa nos subi ku bo i biba ku bo pa semper. Nos ta gradisí bo, nos ta alabá bo i nos ta yama bo danki pa awe meinta, Señor. Den nòmber di Hesus, amèn i amèn. Amèn. Gloria na Dios. Ok. Ok. Sí. Mi rumannan. Nos ruman Delio ta huntu ku Delio bin sinta banda di mi. Semper ora nos tin ku trese tema nos ta apresiá mashá ku nos ruman Delio ta kompañá nos. E ta e ansiano di nos grupo. Anto e ta un persona ku ta stima Dios. Amèn ruman Delio? Amèn ruman Claudita, 100%. Sigur, sigur. Rumannan, pa nos kuminsá, awe nos tin un PowerPoint. Mi ta gradisí mi ruman Steven p'e. Ma mir'é, ATS TV ta tur kaminda e manera ei ta ashoná. Amén, amén. Anto e ta huntu ku nos awe meinta tambe. Mi ta gradisí el pa e PowerPoint ku el a fasilitá nos. I nos ta bai mustr'el aki rato ora ruman Glenda a pone e itemsnan ariba e televishon. Pero nos ta bai kuminsá awor, mi rumannan stimá. ku e introdukshon dje tema. Anto pa esei nos tin ku bai na Huesesnan ocho, 21 te 24. Huesesnan ocho, 21 te 24. Nos por les'é. Nos ta kuminsando na tempu awe mainta. Eigenlijk awor aki nos ta nos a kuminsá promé ku tempu. So nos tin ocho or, nos tin dies or i 39. Pero no ta nada, trempan ta benta, lata malai. Huesesnan ocho, 21 te 24. Esun ku tin e por lesa pa nos? Mientras tanto mi tambe ta yegando. Huesesnan ocho, 21 te ku 24. Mi ta lesa. E bisa, E ora ei, Zeba i Zalmuna a bisa, Lanta abo mes i mata nos, pasobra manera e hòmber ta, asina su forsa ta. Asina Gedeon a lanta i a mata Zeba i Zalmuna, i a kohe e e adornonan di luneta ku tabata tin na nèk di nan kamelnan. 22 ta sigui bisa, Te 24. Te 24, mi Na ruman. 22 e ta bisa, Anto e hòmbernan di Israel a bisa Gedeon, Goberná riba nos, tantu abo komo bo yu hòmber i bo nietu, pasobra bo a libra nos for di man di Madian. Ma Gedeon a bisa nan, Ami lo no goberná riba boso, ni mi yu hòmber lo no goberná riba boso. Señor lo goberná riba boso. I Gedeon a bisa nan, Mi ta pidi boso pa kada un di boso duna mi un renchi di orea for di su botin, pasobra nan tabata tin ismaelita, nan tabata. Pasobra nan tabata ismaelita. Pasobra nan tabata ismalita, nan tabata tin renchi di orea di oro bisti. Amen. Amen. A graba? A kuminsá graba? Sí, nos ta grabando. Sí. Eri, ora, segun nos ta lesa e tèkstnan, mi kier pidi e persona ku ta lesa tèks bin sinta banda di mi akinan, pa e rumannan por skucha. Pasobra nos ta enkontrando problema ku e zonido, awe nos a disidí di laga tur e kosnan traha pa, pa, Pa hasi sonido grandi afó pa nos test wak si e ta bai bon awe. Ok? Pues nos a lesa Hechosnan, Huesesnan ocho 21 te 24. I e tekst di mas importante awe mainta ta ku Gedeon a bisa nan, Mi ta pidi boso pa kada un di boso duna mi un renchi di orea for di su botin, pasobra nan tabata Ishmaelita. Mi rumannan stimá, E tema di awe meinta, promé ku nos bai den e tèkst aki, ta intitulá, Di bèrdat e oro na bo kurpa e ta nesesario? E tema di awe meinta ta bai ta hopi enfátiko, e ta bai ta historia pero e ta bai ta aktual. Anto guess what, kere mi, Señor ta bai papia na nos kurason awe meinta. Asina ta bisti bo seatbeltnan pasobra e avion ta bai lanta. Pero promé ku un avion lanta nos tin ku hasi orashon. I ruman Delio, mi ke pidi bo un orashon fuerte i kortiku pa Señor su guiansa i su Espíritu por ta ku nos durante di e tema. Nos ta ora un bia mas. Laga nos resa, rumannan stimá. Bon Dios, danki nos kema bo ku bo ta meimei di nos. Bo a bisa kaminda dos òf tres reuní, einan bo ta meimei di nos, i nos ta yama bo bon biní meimei di nos, o Dios. Gloria a Dios, o Tata. Tata, bo bai yama nos ruman Miosotis. Bo sa ku ta un dama ku ta bai profundamente den bo Palabra i ta bin ku kosnan ki ora ta sorprendé nos mes. Pero danki pa e sorpresanan ei, pasobra nan ta spiertamentu grandi tambe pa nos, o Dios. Amen. Danki, Awe un bia Hesus. mas sosé grandemente. Bo a duna un mensahe pa bo yunan. Doté ku dòbel porshon di bo Spiritu Santu, pa tur lokual bo a komuniká na dje e por pas'é pa nos tambe, i pa nos tambe por sigui be na otronan, o Dios. Tata, nos sa ku nos ta den e último spièrtamentunan. Amèn. Ka kada mensahe ku nos skucha, duna nos sabiduria, komprendementu, inteligensia djariba, o Dios, pa nos por keda kòrda nan Amèn. i kompartí ku otronan. Gloria a Dios. Keda ku nos, Señor. Ku bo pas i bo bendishon deskansá riba nos. Nos ta gradisí bo, Tata, den maravioso nòmber di bo Yu stimá, Cristo Hesus. Amen. Amen i amen. Haleluya, gloria na su nomber. Rumannan, nos sabi ku, pasobra awe meinta nos tin ku bisa ku, kuantu di nos ta kasá? Kuantu di nos ta kasá? Si bo ta kasá, hisa bo man pa no tin kibukashon. Kuantu di nos ta bai kasa? Kuantu di nos ta bai kas? Ok, nos tin dos hende ku ta bai kas. Awe meinta mi ke puntra bo si bo ta kere ku e renchi di kasamentu òf e verlovingsring ta loke segun abo ta mantené e fidelidat di bo relashon i di bo matrimonio. Ta e kos ei bo ta kere? No? No. Ok. Ora lo mi tin ku puntra mesora su tras, ora kon bin nos ta huz'é? Kon bin nos ta huz'é? Kon bin nos ta huz'é? Kiko ta? E ta, e ta un tradishon? E ta un prinsipio bíbliko? No, e no ta un prinsipio bíbliko. E ta un tradishon. Ta, ablief? Mas bien bo ta huz'é pa hende mira verloof. Mas bien bo ta us'é pa hende mira ku bo ta verloof. Manera antes, antes e ta muchu leu bisa. Tin ora bo ta mira un hende hòmber ta keda wak un hende muhé, e ta wak e promé pero despues ta wak su man. Pasobra si e mira un renchi e ta bisa, no, mi tin ku respetá, mi ta back off e bataya aki, e ta pèrdí. Mi a pèrdè pa default. E galiña ki por ta tin mi nunca. Anto ya, e damanan, ya, e damanan ta respetá tin ora. So nan ta bisa, e damanan ta bisa, ok, ke tin e renchi ta net bon, ya e kos ta keda sekreto, en ta papia. Damanan a laga nos wake up na e realidat di nos dignidat den Cristo Jesus. Amen? Kore pa peliger. Antes ora nos tabata lanta nan ta bisa, papel kima. Ok, Kiko esaki tin di haber ku e teksto ku nos a lesa? Pa nos keda bei, mi ta djis kue e versíkulo binti kuater awor di e di Huesesnan ocho. E ta bisa, Gedeon a bisa nan, Mi ta pidi boso pa kada un di boso duna mi un renchi di orea for di su botin, pasobra nan tabata ishimaelita i nan tabatin renchi di orea bistí. Ok. Renchi di oro bistí. Ok. Renchi di orea di oro bistí. Kiko ta pasa akinan, rumannan? Loke tabata pasa akinan ku Gedeon a bai huntu ku e israelitanan pa hasi guera kontra di e madianitanan i e ishmaelitanan. Aki ratu mi ta splika bo ken e ishmaelitanan i e. madianitanan tabata, anto nos ta bin kuné den nos tempu. Nan a bringa un bataya fuerte kontra nan, i Gedeon a gana e bataya pa Israel. Mi ruman, den Cristo bo por gana e bataya pa Israel. Awe sintá akinan, pero nos mester stima i obedesé Dios pa nos por gana e bataya. Anto esaki Gedeon a hasi. Awor den e tempu aya tambe, ora ku bo gana e bataya, pa bo gana e bataya, bo ta tin ku gara e rei, esun ku ta e representante di e pueblo. Anto nan a gar'é. Tabata dos reinan, nan a gara nan, anto asina aki tur e sòldatnan a entregá di e madianitanan i e ishmaelitanan. Anto rumannan, ora ku bo bai guera, bo tin ku bin ku e, e kiko? E Botin. E botin! Korekto mi ruman. Anto nan a bin ku e botin. Anto guess what? Kiko bo ta kere e botin tabata? Kiko bo ta kere e botin tabata? Oro! E botin tabata oro. Pues loke nos ta mira ta sosodé akinan ta ku ora Gedeon a gana e bataya, el a bai serka su rumannan israelita, anto el a bisa nan, Bosnan tin botin awor pasobra mi a yuda bosan gana e bataya, anto nos a haña hopi oro for di e ishmaelitanan ku e madianitanan. Pasobra hu, madianitanan ku ishmaelitanan tabata stima oro. Ki ratu nos ta bai wak dikon. Anto el a pidi nan, el a pidi nan e oro. Mi ke bisa bo awe meinta, hermana, welkom, danki pa bo tei. Sí. Hallo mi rumannan, bon bini, danki pa bosnan tei. Nos ta asina felis i kontentu. Tuma asiento, despues nos ta sigui. Nos ta hopi kontentu. Esaki tambe ta un pareha ku ta bai kasa. Gloria na Dios. Hesus su presensia sea ku nan. Sí, pues nos ta papiando akinan di e ishmaelitanan ku a pèrdè bataya i nan a pèrdè nan oronan. Pasobra Gideon a bringa na banda di e pueblo di Israel i el a yuda nan gana e bataya kontra e personanan aki. Hermana, mi kier a pidi bo, pidi mi kasá manda e glas, anto yen'é ku awa pa mi, pasobra mi por papia sin bebe. Awor rumannan, e komentario bíbliko, página 354. Mi ruman ta tende mi rumannan a fris, enton niun tin geluid. Paus'é den un rato mi ruman. Di oro to di orea. Ok? 37 liber. Un saki aros, bo sa kuantu e ta pisa na sinku liber. Ke men konté. Awor, ora ku bo bai um, wak e sifra aki, dje 5776, na mi tradusié, e peso di e renchinan di oro tabata 37 liber. Ora bo male ku un 80, Si bo kont'é na dòler, pa bo sak'é na florin, e ta sali bo 28 mil, 28 968, 69 florinnan ei. Bo por imaginá bo yegando den un range di kasi pa mi tira ariba 29 mil florin na renchi di orea so. E madianitanan aki, anto kòrda bon, nan no a duna Gedeon tur. Nan a dun'é esnan di mas, el a dun'é esnan di mas peso sí. Sobrá nan a keda kuné, pasobra mi ke mea nos a bai guera huntu, nos tin ku parti e botin fifty-fifty. Ke mea ainda a keda mas renchi di orea di oro ku e israelitanan a keda kuné di e ishmaelita i e madianitanan. E hendenan aki tabata usa hopi oro, rumannan. Ki rato nos ta bai wak dikon tambe. Oké, nos ta bai un tiki mas. Paso awor, ami ke sa, ora mi ora mi tabata studia e kos aki, mi di mi ke sa ta ken e ishmaelita i e madianitanan aki ta. Skucha, rumannan. Mi a hañ'ele den Patriarcas y Profetas, capítulo 15, di e sierba di Dios Elena G. de White. E ta bisa asina aki. E ta bisa asina aki. Mi ta traducié mesora pa nos gana tempu. Abraham su edukashon ku el a duna su yu den trempan, esta Ishmael. Ishmael tabata ken e ora ei si bo ta skucha bo? E tabata ishmaelita pero yu i ke tata? Yu i ke tata? Anto ku ke mas? Abraham, korekto, ke men Ishmael tabata e promé yu hòmber di Abraham. Pero e ta bisa, apesar ku el a siñ'é bon, e influensia di e esposanan ku despues ku Ishmael a bai ku su mama Agar a kasa kuné, a resultá pa stablesé idolatria den e famia. Me e ishmaelitanan a bira hendenan ku ta adorá diosnan falsu. Ok? Separá for di su tata i amargá pa e e e e lucha, e e kontenshon, ke men e bringamentu, i i e falta di amor ku tabatin den e kas di su mama, E ta bisa ku Ishmael a bira asina asina amargá ku el a skohe e bida di un malandro. Na ingles e ta yam'é marauding. No? Ke men di, si bo wak su nifikashon, rumannan, laga nos skucha pa nos komprondé e tema awe meinta pasobra si nos no ta studia, nos no ta siña, nos no sa ki nos ta biba tampoko. Laga nos skucha. Oke? Hendenan di Dios ta hendenan sabí. Um, kiko ta marauding? Marauding, M-A-R-A-U-D-I-N-G. Um, dikshonario ta bisa bo un maraud ta un hende ku ta buska kos di hende pa hòrta. I e ta atraká. E ta un atrakador, òf sea e ta un materialista. Wak, hopi fout Abraham i Sara a kometé pa bai haña e yu ei ku Hagar. Fe djei nan e kos a kuminsá. Pasobra ora ku Sara mes a bin haña e yu hòmber primintí Israel, òf sea Isaac, korekto, danki mi ruman, e kos aki a bira un yalusí. Agar ku su yu Ishmael ta hasi, nan ta buska guera, nan ta buska problema ku Isaac. Anto Sara di, Manda e muhé bai fe djaki. Manda e muhé bai fe djaki, Abraham. E muhé por keda kinan? Pasobra mi ta mira ku nan ta traha un konspirashon, anto nan ta hasi kiko? Nan ta mata e yu di promesa. Pero e baimentu di Agar ei, Agar ku ora tabata un muhé egipsio, e no tabata un muhé kristian, no tabata masha bon. Ke men, e fayonan ku nos ta kometé den bida, no? Hopi bia nan tin konsekuensia. Rumannan, unda nos ta awe? Unda nos ta ku e desishonnan ku nos ta tuma sin konsultá ku Dios? Semper konsekuensia tin. Anto kiko a pasa? E mucha ki a krese den un kas kaminda no ta tin amor. Kaminda no ta tin ehèmpel. Anto den un kas kaminda no tin amor i no tin ehèmpel, hopi bia ta surgi kompleho di inferioridat. Anto ayera mi tabata konta hermana Ludwina ku brother Win ku ta yuda nos huntu ta ta limpia kinan sabat. Rumannan mi ta bisa bosonan un kos. Hopi bia e testimonionan aki mi no ta gusta duna nan pasobra mi pober mama ta na bida tin kosnan ka pasa ku e no sa miyo. Mi rumannan, nos tur no? Mi mama a haña mi ku djeshete aña. Wak, ami, mi ta, mi ta, mi ta deal ku mensahe, pero mi ta deal ku Dios ora mi ta papia. Ku kin ta ta den, pero awor ke tin ku drenta. Ku djeshete aña mi mama a haña mi komo un hóben ku no tabata muchu na altura di kon pa eduká un yu. E homber ku mi mama a haña e yu kuné tabata un amigu di kas. Kidou ku e amigunan di kas? Kidou ku tur hende? Mi mama bin sali na estado, se armó la bomba de Hiroshima ku Nagasaki. Nan a kore ke meneer. Mi mama anochi no ke lanta pa wak mi. Pasobra ta djeshete aña tin e ke gosa di su ke gosa di su konaya e tempunan ya ta ranchera di sa kiko mas nan ta bay balia. Anyhow, fin de kuenta mi wela di e wega ki ta para aki. Si bon por kuida e yu ei, mi ta kue e yu ei mi ta duna Elsa bo ruman. Laga e kuid'é. Anto abo wak kon bo ta sigui madura so bay e yu ei muchu trempan. Ki bo ta kere a pasa ku e tata di e hobensita ku mi ta papia di dje aki? Nan a kore kuné, nan no kier a mir'é mas. Entre o, entre tanto e hòmber aki a bira un alkohóliko. Mi ta imaginá mi ku e por ta tin su tendensia, pero na momento ku e ta kòrda ku e tin un yu ku nunka mas el a el a mira kon e alkohòl ta bira pió. Anto pa hasi un historia largu kòrtiku mi tin ku bisa bo ku na final de kuenta mi ruman stimá Frensel mi a konosé mi tata den un ataúd ku su kara bon drechá pasobra nan a mat'é di un piedra den su kabes. Esta tristu no? Esta doloroso no? Pero ami no por husga mi mama pasobra e ta sa mihó. Diesocho aña a pasa. Ora mi a kaba skol mi di kuné mi ta bai pa mi bai konosé e hòmber ku ta mi tata. Pero no a dura ni un luna Frensel, notisia a drenta ku nan a asesiné. Hopi tristu. Pero danki na Dios ku e kompleho di inferioridat ku mi ta tin, ku ora mi bai skol mi ta mira e muchanan ku nan mama ku nan tata. Anto e kos ei tabata kansa mi. Ta p'esei ora mi a disidí pa Hesus i pa e doktrina di e Beibel, ku nan a pleita, ku nan a rabia, ku nan di nan ta bai kima misa pasobra mi tin ku bai kuminsá duna diesmo, anto mi ta tin nogoshi ke me e diesmo ta hopi. Mi a mustra nan ku mundu por a kita pa mi for di mi un tata di sanger. Pero mundu no ta bai kita for di mi sí, e Tata Celestial. Gloria na Dios i aleluya na su nomber. Rumannan, laga nos pensa bon kiko nos ta hasi den e bida aki. Bo sa kiko a pasa ku Ishmael? E tabata yená p'e mama. Pero e fayo ta di Abraham ku su kasá, pasobra ta bosnan a manda otro bai bai hasi ko. Ta e muhé eigenlijk. E muhé atrobe, mi rumannan. Mi ta muhé, pero e muhé atrobe. Anto awor kel a kabi drumi kuné, kel a saka e yu ku bo ta ke, awor e muhé a lanta riba bo pasobra awor abon por haña e yu, bo ta bo ta manera bo ta manera palu ku no ta fruta, ami si a fruta, anto awor mi ta intentá bo poko. Anto ora bo haña e yu mi ta busk'é guera. Bo komprendé? Henter un amargura. Anto Dios di kuné, bo sa tende dje muhé awor ki si, kibra e kos ei, laga e mucha bai. Pero e resultado tabata un malandro. Un merauding, rumannan. Hopi tristu. E mucha aki a skohe, a mi sigui ku e historia pa bo pa bo tende kiko a pasa. El e tabata hòrta, e tabata atraká, anto Beibel ta bisa bo den Génesis dieseis diesdos, skibia pa bo not'é, pa bo tine, ku su man tabata kontra tur hende i tur hende su man tabata kontra dje. Bo no sa haña bo ta deal tin ora ku tipo di personalidadnan asina? Henter ora bai nan tin problema ku hende. Hende tin problema ku nan. Bo ta bisa ma ma bo ta dikon ta ku bo so tur e kosnan ei ta pasa? Hendenan ku kompleho di inferioridat, hendenan ku no a haña amor, hendenan, anto awor e palabra ta bin, materialista. Pasobra e mucha aki kier a satisfasé su ser di e amor ke no a haña delio ku material. Ruman, nos ta mira unda e kos ta hiba? Awe nos ta mira tambe e hóbennan ku ta kometé atrako, ku ta mata, ku ta hòrta, ku ta den situashonnan penoso. Hopi bia bo bo ta bisa ok mi a mata nan, pero bo wak su background, bo wak kiko a pasa kuné, i hopi bia e tin un historia tristu. Ok, pues un bia mas laga nos check nos desishonnan. E hòmber aki su man tabata kontra hende i hende su man tabata kontra dje. Ok, den su dianan mas bieu, el a repentí di su maldat, Ishmael. Anto el a bai bèk na e Dios di su tata, pasobra e no a lubidá kon su tata a eduk'é. Ok? Pero, rumannan, e stèmpel di karakter el a pas'é over pa su Su yu i yu i yu i yunan. Hopi fafelu rumannan. Mi ta gradisí Dios ku ami nunka tabata un hende ku ta gusta alkohòl. Pero den nos famia un ta bebe awa, tende? Ok, esei so mi ta bisa bo. Den nos famia no ta bebe awa. E e nashon di Ishmael. Sí, e nashon di Ishmael a bira un un nashon poderoso, ku nos ta yama i islam awe, arabirnan islam, esnan ku ta kore drenta avion ku bòmb na kurpa, hala bidim! Si bo drenta avion bo mira un dje hendenan ei sintá ku e e e. Ku ei ke banta i mira ki bo kurason ta kuminsá bati den bo pechu, eh? Pasobra bo no sa ta ki intenshon e tin, hermana. Esaki ta e islamnan, nan ta na bo miedu, nan ta atraká, nan ta mata, nan ta maraud. Anto kiko ta pasa ta? Te awe, Ishmael ta un pueblo di hendenan ku ta trese problema pa Israel. Ata nan ta bringa ya pa riba ya. Of no, Delio? Ata nan ta bringa pa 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 Israel aya, Palestina kontra Israel. E guera ta ei te ainda pa motibu di un muhé ku a manda su kasá bai drumi ku su kriá. E guera a sigui te den nos generashon. Anto, manera mi a bisa bo, ta un hòmber ku a stima atraká, hòrta, material, oro. Despues nan a bira tambe un nashon ku tabata negoshá ku oro. Awor, ken ta e ishmaelitanan un biaha mas? Pasobra ora mi tabata studia, mi a bin para ketu ku ora Beibel ta papia di e ishmaelitanan, e ta papia dje madianitanan, e madianitanan tambe. Anto mi di, oké, kua ta kua? Anto kobando, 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 mi a yega na Génesis 37, 27 i 28. Laga nos djis tèks e partinan ei. Ken ta lesa pa mi? Delia òf mi ruman Ruth? Nos ta bai Génesis 37, 27, 28. Gloria a Dios. Génesis 37, 27 ku 28. Ta bisa nos. Ban laga nos bendé ku e israelitanan i no pone nos man riba dje, pasobra e ta nos ruman, nos mes karni. I su rumannan a skuch'é. 28 Anto algun komersiante medianita a pasa, i nan a hala Hose trese ariba i a sak'é for di e pos i a bend'é ku e ismaelitanan pa pa 20 siklo di plata. Asina nan a hiba Hose Egipto. Ok. Awor bo a tende den nos tempu ku tin trafikashon di hende? Trafikashon di hende for di den Beibel. E ismaelitanan ta kumpra hende tambe. E ismaelitanan ta kumpra hende ku a wòrdu sklavisá, set i hamber pa material, pasobra nan ta bai bendé ku e reinan den Egipto ayá pa e traha komo esklabo. Anto nan ta haña sèn pa Hosé. A bende Hosé ku e ismaelitanan. Pero e punto mes ku mi kier a hala bo atenshon riba dje ta esaki. Wak bon ku den versíkulo 26 e ta papia di e ishmaelitanan ku tin ku bai kumpra Hosé. Anto den versíkulo 28 e ta yama nan algun komersiante madianita. Bo a mira? E ta papia di dos pueblo. Kual e dos pueblonan aki ta? Is madianita anto ku ishmaelita. Volg, volg, volg bon. Bon, mi di oké, ta kiko e dos nashonalidatnan aki tin di haber ku otro? Anto e ora ei mi a bai e komentario bíbliko atrobe di Génesis 37, 25, 27, 28. Anto, ken ta ishmaelitanan? ku ta wòrdu menshoná den Wesesnan ocho 24, skucha bon, Ishmael i Madian tabata mitar ruman. Nan tabata mitar ruman. Awor aki si bo mama i bo tata divorsiá, si bo mama haña yu despues, òf si bo tata kasa haña yu despues, bo ta bisa ta bo ruman. Pero e si ta un yu djafó, oke, nos ta bisa yu djafó pero ruman. Sí, ta bo ruman, ta. Pero e hudiunan tabata yama nan mitar, mitar ruman, pasobra ta di mama so, òf ta di tata so. Anto bo ta imaginá bo ku e amor tabata mas fuerte ora ku ta di mama ku tata. Oke, esei tabata e kaso di Hosé ku Benjamin. Pasobra nan tabata yunan di Rachel, ku tabata e muhé ku mas tantu nan tata Jakòb tabata stima. Bo a mira kuantu problema ku e desishonnan ku nos ta tuma den bida? Anto bo ta puntra sotis, pero wow, ta kiko ku e tin di haber ku bistimento i joyas? E tin hopi di haber, pasobra piká ta kuminsá un kaminda. Anto na kaminda e ta evolushoná bira e kos ku e tin ku bira. E ta bira idolatria, anto ku bistimentu di kosnan ku tin ku agregá un balor na bo. Kaminda bo tin tur e balor ku Dios a duna bo na kreashon. I pa redenshon den Kristu Hesus bo ta su joya presioso. Beibel ta bisa nos ta preti wowo di Dios. Bon, awor. Inmensamente maraviyoso. Inmensamente maraviyoso krea Salmo 119. Tremendo. Awor, E halfbroedernan aki, pasobra kiko a pasa, nan ta halfbroeder, ma mi mester a menshoná, pasobra Ishmael ta yu di Abraham ku Agar, anto Madianita, Madian, ta yu di Sefora ku Abraham. Pasobra despues ku Sara a muri, Abraham a bolbe kasa ku Sefora, anto nan a haña un yu, anto nan a yam'é Madian. Dus kiko a pasa ku e dos halfbroersnan aki di e mesun tata pero otro mama? Ke a pasa ku nan? E ta bisa nos, The names are frequently interchanged in Scripture because of close kinship. Keme e nombernan aki ku nos a mira den Génesis 37, 27, 28 ta wòrdu menshoná hopi bia huntu ku otro. Dikon? Pa motibu ku nan tabata Famia. Nan tabatin relashon di famia hopi yegá ku otro i pasobra nan tur dos tabata habitá den e mesun region. Laga nos pone ku nan tur dos a bai biba den Marchena. Òf nan tur dos a bai biba Seru Fortuna. Òf nan tur a bai biba Redersvleur. So nan ta biba pa bon keda ku bo ta bo bario so ta malu. Nan tur a bai biba den Pietermaai kaminda e prostitutanan ta sali anochi pone nan stul ku nan shòrt aden ayá hisa pia riba otro wak ken ta pasa. A bai biba, nan a bai biba huntu. Anto mi pregunta ta, Amos tres, tres i kuater ta bisa kiko? Dos lo kana huntu si nan no ta di akuerdo? Ke men e dos pueblonan aki, Ishmaelita i Madianitanan, a disidí ku awor nos a uni forsa, anto awor nos ta ban maraut poko, awor nos ta ban sigui hòrta oro, awor nos ta ban sigui atraká, paso awor ta hendenan materialista ku ta buska pa kompensá e balor ku nan tin komo hende ku kos. E koe ta fafelu, rumannan. E koe ta hopi fafelu. Anto, e ta bisa bo ku nan a keda huntu i nan a man'é kasa ku otro su famianan tambe. Esei nan tabata e pueblo aki. Bruá den bruá. Bruá den bruá. Anto, kiko nan tabata hasi? Mi ruman, mi ta bai bisa bo algu awe meinta. Sí, paso ami ta corda dia m'a conoce mi casá, paso ami ta saca mi mes afó, rumannan. Paso bisti doi renchi cu joya ta ami. Amen. Pasobra haci doi cabey, n'ta ken cu ta, hè? Paso nan ta traha bon sèn. Nan ta bisti joya na orea, nan ta bisti na dede, nan ta bisti na e nek na pia, e e necklace na pia, nan ta bisti tur manera. Nos no ta hende ken ku ta bo ta. Te men ora mi ta papia awe meinta mi ta papia di mi mes tambe. Mi rumannan stima stima a komprende bon kiko mi ke men. Um, wak na e momento, bendishon mi ruman stima. Sí, gloria a Dios. Sí, laga nos mantené e reverencia i e silencio pa nos kontinuá ku e tema así. Nos ta duna nos rumannan welkom. Sí. Sinta bo numa. Sí, bo ta bon bini, bon bini, bon muchasnan. Sí, rumannan. Um, eh, no, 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 mi ta, mi ta. Sí, sí, nos ta keda keta asina pa nos sigui skucha. Bon dia, bon dia, bon Sí, sabá. nos ta skucha, tur kos ta kana nètjes. Sí, mi rumannan, um, um, ke men ta, ta loke mi tambe tabata hasi, mi ta papia di dje awe meinta. Bon dia. Si awe meinta abo disidí Ku e yu ku bo tin ei, sea hòmber òf muhé, bo ta bistiele e renchinan i bo ta bora na su kara burakunan ku no ta supos di ta einan. Pasobra e burakunan ku nos mester tin na nos kurpa tur ta borá kaba. Ken a bora nan? Kristu Hesus. Bo por kondená e mucha ki na ta un persona di e ta sinti su mes ménos. E ta sinti su mes ménos. Si e no tin e renchinan e ta kabritu. Anto si e ta mucha hòmber, pasobra e ishmaelitanan hòmber i muhé ta ta bisti nan. Ku otro palabra, bo ta dun'ele, bo ta lag'é identifiká su mes komo un ishmaelita i un madianita den nos tempu. Bo sa dikon mi ta splika bo tur e kosnan aki? Pasobra nos ta hasi kos sin sa ta di unda e kos a bini. Dia mi a konosé mi kasá e tabata toka drum, anto mi ta gusta wak e mashá pa toka drum, awor ku mi ke mir'é toka drum mas, pordoná, e ta rabia ku mi, e ta bisa soti bo sa sigui kanta. Pasobra ku nos tur sa kiko e kos ei ta hiba hende na dje. Anto mi di kuné asina ki, nos a kaba di konosé otro dushi asina ki ta frei, mi di ku mi di kuné mi tin gana di kumpra un renchi pa bo bisti na bo orea, ta un pia so, hende hòmber. Pero muy pronto mi a bin realisá ku e kos ainda bal la pena. Ke men mi ta papia na mi mes. Rumannan, e asuntu aki tin hopi di haber ku low self esteem i e tin hopi di haber ku materialismo. Un ta mi ta bisa ku tur hende ku ta usa koni ta bai ataká, nan ta bai hasi kiko, nan ta bai hasi kiko. Pero ta djis pa bo sa ta di unda e kos ta bini. Oké, mi ruman? Bon, esei tabata un tiki largu pero tabata e introdukshon. E tema aki ta un tema ku ta eksigí su tempu. Mi ruman Steven a fasilitá mi e material akí, pasobra Steven ta un genio gewoon riba kòmpiuter, e ta traha su temanan, anto mi di kuné e tin tur e tèkstnan tambe, dus mi ta duna e e tema, e karakter ku Dios duna mi pa dun'é, pero mi ta haña su su layoutnan tremendo i fantástiko. Tende, rumannan, Dios no tin un plan pa nos bida. Apesar di mi nasementu i tur loke a pasa, Dios ta tin un plan pa mi bida. Eksakto, Dios ta tin un plan pa mi bida i mi ta gradisí Dios pa ken mi ta awe. Mi rumannan, nos ta bai den e tema, mi ruman Glenda, bo t'ei bo ta skucha mi? Sí, sí, mi t'ei. Sí, awor sí nos ta bai riba e screen. Oké, Dios tin un plan pa bo bida, ruman. Amen. Anto e plan pa bo bida aki ta inkluí e santuario. E ta inkluí e santuario. Laga nos scroll mi ruman Glenda pa nos bai na e plaatje number dos. Bo ta na e plaatje number dos? Ok, tremendo. Den, den Éxodo 12, bo ta bai mira, skibi bo tekstnan pa bo studia despues, nos por kue tur kos, um, sino e ta dura hopi largu. Den Éxodo 12 bo ta haña e santuario, konstrukshon di e santuario. E santuario mester tabata un, um, e mester tabata un kopia di loke tin den shelu. Amen. Moises mester a trae meskos, meskos. Anto akinan riba e plachi nos ta mira e saserdote pará dilanti e arka di aliansa ku e dos kerubinnan. Aki bou nan tabata pin, nan tabata traha di oro puru, pero ayariba nan, nan ta Kerubinnan, angelnan di kuater hala. Anto bo ta mira e saserdote den e santuario di riba tera, bo ta mira e insensario, anto e ta intersedé pa e pueblo di Dios. Esaki tabata e bida spiritual, e ekonomia di e pueblo di Israel. Oke? Despues bo ta mira na bo man drechi, bo ta mira loke tin den e arka. Den e arka dilanti di e trono di Dios, bo ta mira tin pan, tin maná i tin lus. Awor, bo ta bai ripará ku den e lugá santu, pasobra eigenlik e santuario ta eksistí, e ta konsistí di tres kompartimentu, e kurá, e parti santu, e parti santísimo ku ta te paden, kaminda e presensia di Dios riba su trono mes ta. Awor bo ta bai notifiká, mi ruman stimá, ku e den e lugá santu ku den e e lugá santísimo tin kosnan ku ta mesun kos, anto ku ta representá hopi pa nos awe. Oke? Den e lugá santu, si bo scroll un tiki mas, Glenda, sí, bo tine. Bo ta bai mira ku tambe tin insensario Einan tambe bo ta haña e bo ta haña e lus den forma di kandela, anto einan tambe tin e pannan. Ken por bisa mi kiko e pannan ta representá? E palabra di Dios. Ke men awor nos ta laga tur materialismo un banda. Kita pone kita kita klik. Ah, oké, laga e Juist. Juist. Pasobra ora nos aseptá Hesus, nos a laga mundu. Nos a laga Ishmael. Nos a laga Madian atras. Pasobra awor ami a muri, Anto ta Kristu ta biba den mi. E sotis bieu a muri kaba. Bo sa kiko mi a hasi ku tur e oronan ku mi ta tin? Mi tabata evangelisá un señora ku tabata den ekstremo pobresa. Anto mi a bai un lugá den Saliña, ma mi a bende tur. Anto e sèn mi a bai hib'é pa e señora, pa e señora por a supli su nesesidatnan. Pasobra e oro tabata innesesario pa mi. Pasobra mi a haña ken? Mi a haña Hesus. Anto e ta bria awor den mi loke e oro no por a bria. E ta paso e bo sa unda e ta bria? E ta bria di paden bai pafó. Anto esei ta e presencia di e lus di e candelar, cu ta e Spiritu di Dios cu ta bin inhabita den bo cerebro, den bo mente. Ki ki cos grandi Dios ta haci pa nos, mi rumannan. Nada compara cu e idolonan di Ishmael y Madian. Pues bo ta mira tur e tres kosnan aki, e pan ta e palabra di Dios, den e lugá santu i e santísimo. Anto bo ta mira esensia tambe. Kiko esensia ta representá? Kiko esensia ta representá? Orashon. Eksakto. Pues nos tin ku hasi orashon. Bo sa dikon bo tin ku hasi orashon? Ami ta papia flat ku hende pa bo sa ta ken mi tabata i ken mi ta awe. Mi ta tin un problema no ruman. Ku mi bebe nunka pero m'a kumsa ta huma paso mi tin nervio. Anto ora m'a konosé mi kasá e di bo sa leuk kenal bo ta bo ta leuk si pero bo sa mi gusta hende muhé ku ta huma. Dios su sema ku e awa aki. Mi di ya awor ki bo tin wak kon bo ta hasi si pasobra ami no ta stòp di huma. Anto mi ta tin un tanchi ku ta ta huma Camel ku ta un sigaria sin filter. Anto malu malu ora mi poña nada mi ta hap riba di djenan. Ke me ora e mira un kos ta pasa e ta bin bisa mi paso Sherwin tabata koe esnan ku filter di mi tira machikanan tira afo of tira den koe awa. Anto e ora einanan mi tanta ta bisa wak bo sigaria pero e ke spar mi sigaria tantu manera e ke spar di djenan. Anto rumannan un milager a sosode den mi bida. Ruman, mi no por bisa bo ki dia m'a stòp di huma. Mi no por bisa bo, pero mi ta kòrda un tempu pasá e gana a lanta den mi. Ta p'esei nos mester di orashon. Nos tin ku sklama na Dios. Ta e e ta e e e ta e rosea di bo alma. Eigenlijk bo rosea ta e oxígeno, pero orashon ta kompará ke koe. Hasi orashon ora e tentashon bin, mi rumannan, pasobra nos niun no ta fuerte riba nos mes forsa. Anto e huma, e insensario aki ta representá nos orashonnan ku ta subi dilanti di Hesus, ku ta den e santuario einan, ta intersedé entre e Tata i nos. Nos mester di un intersesor, kende ta nos Salbador Kristu Hesus. Kristu Hesus ta e motibu di tur kos. Kristu Hesus ta e motibu di mi bida. Un ta un asuntu di kita e renchi so. Pasobra bo por kita e renchi for bo orea pero no for di bo kurason. Pero bo, Hesus ta e Hesus ke okupá bo mente, bo kurason. Esei Hesus ke okupá. Anto e ke e ke okup'é kompletamente. E no ke pa bo laga ni un milimeter di espasio. Pasobra si e enemigu haña e milimeter di espasio ei, e ta drenta. Òf no, Delio? Peligroso! Anto tiki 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 esne ke ta konkistá bo kurason na su banda bèk. Ok? Nos ta bai na e nota mi ruman, bo bo tin mag di scroll bai un tiki mas ariba. E ta bisa asina aki, Éxodo dieseis ta bisa nos, meskos ku e maná, ke men e pan, tabata dirti si e pueblo no a lanta trempan pa risibí e maná fresku for di shelu, asina tambe si nos no lanta pa risibí maná fresku tur mainta, E maná ei no ta bai sirbi pasobra ora e solo sali ki ta pasa? E ta smelt. P'esei nos komo pueblo mester risibí maná fresku tur dia di nobo i tambe ora ora ku nos bai iglesia nos mester por risibí e maná fresku for di shelu. Ke men di nos ta hasi e esfuerso pa e orashonnan mainta. By this Frensel mi ta invita bo pa bolbe join. E e ta momentonan di bendishon inkalkulabel pa nos rumannan. Sakrifiká un tiki tempu pa bo topa ku bo maná, bo Palabra di Kristu Hesus ku ta representá Kristu Hesus mes. Pasobra ta e Palabra ta na bo forsa pa bo biba e bida. Amen mi rumannan. Pues nos ta invita pa join nos tur dia meinta e den e dianan di siman. Ok? E ta sigui bisa nos, P'esei, nos komo pueblo mester risibí e maná fresku tur dia na iglesia tambe. Un polan ta prediká mekos siman pasá, anto awe tambe un kobon. E pan mester ta fresku. Fresh bread from the bakery of heaven. Of no? Ok? Anto awe nos tin pan fresku. Awo tin ora e pan fresku, ku ta pan ta dushi, pero e mensahenan aki no ta dushi, kere mi. Rumannan, e mensahenan aki no ta dushi, pero nan ta nesesario. E profeta a bisa nos asina aki, Prediká mas fuerte ku Juan Bautista, pasobra e mensahenan ei ta yuda bo rumannan, e ta yuda bo mes, e ta produsí arepentimentu i kombertimentu, kambio ta bin, reforma ta bin. Awe na Kòrsou, ta p'esei nan ta gusta sotis mashá, pero iglesia ku nos ta akudí na dje, hopi bia a bira un lugá di gana miembro. Un no ta un lugá di gana disipel, siguidornan di Kristu Hesus. Ku bo bin ku bo saya te ariba tambe ta bon, basta bo t'ei, basta ku e pòt yena. Bin manera bo ta. Si bo bin tur na renchi, tur na oro, tur na tatuahe, tur na tur e konan ei tambe ta bon, basta bo t'ei. E kos no ta asuntu di yena lugá. E kos ta asuntu di prepará un pueblo pa subi kuné na alturanan di shelu. Anto si mi sa mi ruman kolá ke pida kos i ta stroba bo, e dos hendenan aki no rumannan, nan a sinta kinan, pasobra ántes nos ta tin nos servisionan atardi, einan mi a konosé Doña Nela. E tabata bin ku su famia. Mi rumannan, ma un dia mi a puntra nan, bosan ta kasá? E di ku mi no. Pero nan a boutisá den iglesia? Mi di, Kola, bo ke kasa? Kola kiba kontestá mi? Mi di, Iren, bo ke kasa? Iren, Iren, Iren a bula dilanti Kola. Awel, laga mi bisa bo, rumannan, humildemente, manera Dios a yuda nos, E dos hendenan aki a kasa. Ata nan nechi nechi sintá einan. Esei ta pa bo mira ku, sí, te awe. I pa bo mira ku nos komo lidernan den e kousa di Dios tambe por kometé kiko? Fayonan. Pero nos ta, awor nos materialismo ta eigenlijk den e orguyo, m'a gana alma, m'a gana alma, m'a gana alma. Pero awor kiko di e alma ei su salbashon? Ki mi ta gana si bo bin sinta akinan tur djasabra anto bo tin kota hasi ku mi ta mira ke no ta bai yuda Bo bida spiritual p'e krese. Anto nos tin ku trese e temanan e ora ku ta yuda nos i ta yuda bo tambe. Den e sentido e mensahe fuerte e tin ku bai pa purifikashon. Asina mes mi ruman stimá. Ok? Nos ta sigui scroll mi ruman Glenda. Jeremias seis dieseis. Ok, bo a para un kaminda great ei. Ok. Kiko Dios ke bisa esun ku ta kasa i esun ku ta i i kualkier individuo? Ke men Dios ta papia na nos tur awe meinta, no esnan ku ta bai kasa so. Ok? Kiko Dios ke bisa nos awe enkuanto e asuntu di joyas? Scroll un tiki mas, Glenda. Kiko Dios ke bisa nos? Jeremias seis, dieseis. Nos ta scroll, Glenda? Nos ta bai un tiki mas. Exacto. Jeremías seis dieseis, kiko ta bisa? Asina Señor ta bisa, Para na e kamindanan i mira, i puntra pa e berehanan antiguo, unda e bon kaminda ta, i ora bo haña sa unda e bon kaminda ta, kiko? Kana den dje. Hesus ta e kaminda, e bèrdat i e bida. I boso lo haña kiko? Deskanso pa boso alma. Ma nan a bisa, Nos no ke kana den dje. Mi ruman, kiko abo ta bisa awe? Ami ke kana den dje. Ami ta bai hasi, mei 38, ta hasi 40 aña, djis aki ta kana, mi ta bai kuminsá otro aña ku Dios ke mi ta kumpli seis sinku. Anto m'a duna nèt mitar di mi bida na e mundu, rumannan. Mi ta kòrda ku 30 aña m'a boutisá, awe mi tin 64 aña. M'a biba mitar pa e mundu, anto mitar pa pa Cristo Hesus, mas o ménos. Pero abo tin e oportunidat di kòrta e kadena di biba pa mundu ei awe, aki i awor. Pasobra Hesus ta bisa bo, no hasi kiko? Bo kurason duru ora bo tende su bos. Amèn. Ok, nos ta sigui bai un tiki mas. Nos ta sigui bai. Um, ok. Ok, nos ta sigui bai un tiki mas. Rumana, mi tin, um, awe mi tin problema ku mi mes, pasobra pa kuarto pa 12 nos tin ku kuminsá rond af. Take my word for it. E tema aki ta hopi interesante, nos por sigui kuné despues, pero nos ke kaba na tempu. Ok, nos ta bai awor ruman Glenda. na 12. Nos ta bai na 12. Ban 12. Na 12 bo ta mira atrobe un plataforma, un blueprint di e plan divino, e marko di salbashon, e plan ku Dios tin pa ami i abo su salbashon. Un plan e ta. Bo ta bolbe mira e santuario akinan den su plattegrond. Na kuminsamentu kaminda tin e rònchi manera un un altar. No, promé ku e baki awa tin manera un al tin un altar. Sí, esei ta e altar di ofrenda. Despues, un tiki mas einan, e esei ta rep e altar di ofrenda ei, den e tema aki e ta mustra bo kla ku esei ta representá e e morto di Kristu na Kalvario. Despues bo ta mira e rònchi manera maron ku blou ei, ku ta e lavakro. Esei ta representá bo boutismo. Te na e momentu ku bo a studia di Hesus, ku abo a bira disipel di Hesus, manera e ta siña bo den Mateo 28, 19, 20, bai i hasi tur nashon disipel di Hesus. Boutisá nan i siña nan kiko? Tur e kosnan ku e a manda nos. Te men mester sigui siña. Pregunta, Kuantu di nos a yega na e awanan di boutismo kaba? Kuantu di nos a yega na e awanan di boutismo kaba? Ok, amen, gloria Dios santo, haleluya. Kuantu di nos no a boutisá ainda den e mensahe di e Beibel? Kuantu di nos no a boutisá ainda? Òf bo a boutisá un tempu pero kos no a kana masha nèchi? Anto bo tin ku reboutisá, bo tin ku renobá bo boto ku Dios. Kuantu di nos? No tene miedu hisa bo mama so mi tin un baki awa pa mi bai kaba den awa. Hisa bo mama sha trankil pa nos por djis hasi orashon pa bo. Boutisá no ke men di ku boutisá den e e otro denominashonnan pero direktamente den e. Sí, p'esei mi a bisa den e mensahe aki. Enfin, nan ke nan ke papia laga nan rustig asina, trankilo, yes. Einan ta e kura. Dus e e e e pa e stap ei bo mester pas'é así. Bo mester pas'é, bo tin ku despues ku bo haña e konosementu, e preparashon kabal, manera e profeta ta bis'é, bo tin ku yega na e labakro. Pasobra einan bo pikánan ta wòrdu labá i limpiá i purifiká. Einan bo ta wòrdu pordoná, einan bo ta wòrdu hustifiká. Einan ya tur joyas a bai kaba. Paso for di na e altar a baña siñansa ei. Pa bo sa ta ki ta warda bo pasobra esaki, manera mi ta bisa e rumannan, ta un avion ku ta subi, e teket ta di ida so. No tin way back, paso way back ta Egipto, way back ta mundu, ta crece, bo wak ora un avion ta subi no, e ta e ta core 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 despues ta cue velocidad, e ta bay maduro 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 despues bo ta sinti cu bo pia lanta fei tera, pareu cu e avion, e ta bay riba no e ta bay riba e ta bay riba, despues asina aki e ta cue un posicion stabil. Ruman, ora bo ta bai ariba, bai ariba, bai ariba asina no, no tene miedu, pasobra bo ta den e brasanan di Cristo Jesus, Frensel. Tuma e desishonnan ku bo tin ku tuma, pasobra Jesus ta bini pronto, e ta bai hiba bo na un estado di stabil. Djis aki. Anto e vuelo ta sigui, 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 sigui te na e benida di Jesus. Ok? Ke men no tene miedu. Despues bo ta mira e di dos parti ei, bo ta mira e parti santu, kaminda bo ta mira e kandelar atrobe, bo ta mira e pan di e altar di insensio, bo ta mira e lampstand, ke men e kandelar, anto bo ta mira e mesa ku e pannan riba dje. Awor, nos tin ku sigui Hesus, no? Esaki ta e punto dje santuario. So e santuario ta evangelio. Salmo 77 ta bisa bo kla kla, Señor, o Señor, bo plan pa mi bida ta den e santuario. Anto mi ke volg'e. Pasobra manera e tabata riba tera, asina e ta den shelu awor aki. Keme bo tin ku kana ku Hesus stap for stap, stap for stap, te ora bo yega te dilanti ayá. Ku te dilanti ayá bo ta haña e ora ei e lugá santísimo. Anto kiko Hesus a primintí nos? Ruman, Esei si ta un tekst ku mi tin ku kue awe meinta. Kue pa mi den Revelashon tres, segun mi ta 21 e ta bisa, Esun ku vense, segun mi ta esun ku vense, Revelashon tres, lo mi a lag'e sinta huntu ku ami i e lo sinta huntu ku ami i mi i meskos ku ami a sinti ku mi Tata riba su trono. Kue pa mi. Revelashon tres, chèk si ta na 21 e ta laga mi yuda bo wak mi hermana. Aha, ate, les'é mi ruman, les'é. Sí. Revelashon. Sí, les'é, les'é, 21 mester ta. Les'é. E ta bisa nos. 21. 21. Revelashon 3, 21. Esun ku vense, lo mi permitié sinta huntu ku mi riba mi trono, meskos ku ami tambe a vense i a sinta huntu ku mi Tata riba su trono. Bo a mir'é? Ke men di kiko mi ruman stimá ta stroba bo di alkansá e viktoria ku Dios ke duna bo riba piká i mundu i materialismo i oro i plata i bròns i tur e kosnan ei pa bo por wòrdu di ta digno di sinta riba e trono huntu ku Dios? Wak, e trono ei no ta ariba di e lugá santísimo ei. Kaminda bo ta mira e lus te dilanti ei, den kaminda e Shekinah glory ta, kaminda e lus ei ta, ei riba e trono di Dios ta, mi rumannan. Anto Señor a primintí nos esei, Richendel, ku lo bo sinta huntu kuné riba su trono. Abo tambe, Juju. Anto bo sa ki dushi ta ku bosnan tur dos por ta einanan? Ban padilanti, mi rumannan stimá. Ban sigui padilanti den e plan ku Dios a a forha pa nos bidanan. Nos a sigui un tiki mas, Glenda? Kiko Dios ta bisa di e plan di salbashon i unda bo ta hañ'é? Ekenai ta konfirmá loke nos a bisa un ratu pasá, Salmo shete shete diestres, Thy way, O God, is in the sanctuary. Who is so great a God that as our God? Bo kaminda, o Señor, ta den e santuario. Ken ta gra ta asina grandi manera nos Dios? Ken ta asina grandi manera nos Dios, mi rumannan? Ok? Pues e ta mustra bo akinan ku e plan di salbashon ta den e santuario. Pues e santuario ta siña bo tur e stapnan ku bo tin ku kana pa bo alkansá salbashon i bida eterno. Naturalmente ku e ta un kiko? Ki baripará ku e ta? E ta un? E ta un stap for stap. E ta, e ta, e ta un proseso. E ta, e ta bai progresivo. Progresivo ta, mi gusta e palabra progresivo, pasobra e tin den dje progresá. No agresivo, ni retroactivo, progresivo. Ke men bo tin ku progresá. Si bo a kuminsá na A, ban B. Despues ban C. No bai atras. Ok? Si tin, si tin baimentu atras, Dios tin solushon pa esei tambe. Pero ban sigui padilanti. Ok? Salmo 20, versíkulo 2 ta bisa nos ku e manda bo yudansa for di su santuario i sostené bo for di Sion. Ruman, ora bo ta sinti ku bo ke laga bai, ku bo no por mas, ami konosé hende ku a bisa mi, Sotis, bo sa, home church en al hopi dushi, pero bo sa no, hopi doktrina! Wak, e doktrina no ta di mi. E ta den su santuario. E plan di Dios ta den su santuario. Pasobra bisa mi, aki ratu e, e, e por bin dilanti si mi no toche awe, mi ta toche un otro bia. Tende, e hendenan ku a bisa ku nan tin plan di kasa, no? Ban serio ku e kosnan. Si bo ta haña ku loke Dios ta bisa bo laga ta hopi, no? Bo sa kiko ta nifiká mara bo mes na un hende hòmber de por vida, Nella? Abo sa paso ya bosan a biba huntu kaba. Juju abo tambe sa paso bosan a biba huntu kaba. Abo no sa, abo tabata sa si. Pero Dios tin un oportunidad pa abo mas lonchi mi yu stima. Amen. Wak, ora bo kasa ku un hende no, bo bida ta kambia kompleto. Bo no por hasi e kosnan ku bo tabata hasi mas. Bo no por hasi nan tur mas. Si bo tabata bai kapsalon tur siman, awor bo no por bai kapsalon tur siman mas. Bo ta ku milionario bo a kasa. Òf no, mi bròder? Anto ami me ta kome pan ku soseshi tur dia. Pa abo bai pone bo konan nèchi. En ta bai. Hopi kos. Bo tabata tin kustumber di sinta ku bo amiganan bai happy hour djabièrnè. Awor no por mas. Pasobra awor bo ta un dama kasá. Te asta den evangelio bo ta bai tin e problema ei Judy. Tin ora mi kasá ta bisa mi, ok Sotis, come on, ki ora bo tin un tiki tempu pa ami? Pasobra ku un ta telefòn ku e problema di Lochi? Ah, ta Judy yama bisa ki si ku su yu a kai. Ah, mester hasi orashon pa wi. Ah, si kende kiko? Te henter dia bo tin e dea keda snei? Si, yuda mi, yuda mi, yuda mi, nos ta hasi e kos huntu. Rumannan, bo tin hopi kos di laga. Otro ora bo no ta ke pa yu hende sen sa kuantu sen bo ta gana. Pero awor ku bo ta kasá ku e hòmber ei, e tin ku bisa bo kuantu e ta gana, anto abo tambe tin ku bis'é kuantu e ta bo ta gana. Pa bo sa por hasi orashon riba e sena ei, anto pa Dios prosperá i duna sabiduria kon pa sali for di tur e debenan, kon pa spar tur e rekisitonan ku tin ku hasi. Bo bida ta kambia! Dikon mi ta hala e punto aki an? Warda un rato asina. Pa mi no lubida e pida aki. Pero ora bo kasa ku Dios si, den e awanan di boutismo, pa bo sigui kana kuné bon ke laga nada. Dios si ta bo ta bo ta bo payaso na modo di bisa. Awel laga mi bisa bo Dios no ta payaso. Dios ta eksigí tur òf nada. Anto tin hopi religion, ai si, bin numa bo por sigui bisti bo renchi. Ai si, bin si bo por sigui bisti manera bo ke. Bin si, a bin anto tur kos ta keda mesun ku. Engaño ruman, engaño, e hendenan ei no tin kunes ku bo salbashon. E plan di salbashon, Salmo shete shete diestres, Thy way, O God, is in the sanctuary. E plan di salbashon i Dios ke kumplié den bo bida i den ami su bida. Ku nos tin kos di laga? Sigur! Nos tin ku kuminsá un kaminda. Nos tin ku kana progresivamente den arepentimentu, den kombertimentu, den reforma. Anto nada dje kos aki no ta bai riba bo forsa. Bo mester bira un hòmber i un muher di orashon. Bo mester bira un hòmber i muher ku ta studia e Palabra di Dios. Anto bo ta bai mira ku e Kristu den bo ei ta na bo forsa, Frenzel, pa bo biba e bida mi ruman stimá. E ta na bo e forsa. Oke, nos ta bai, laga nos wak kuantu or tin pa nos rond af. Nos ta scroll, nos ta scroll, nos ta sigui bai. Nos ta sigui bai, Glenda. Ujú, la bai por ahí. Ok, nos a yega na Levítico 16, 29, esei ta número 23, Glenda. 23 e ta. Nos ta bai 23. Mi ta na bo tempo pa bo scroll bai einan. Nos ta bai na 23. Paso akinan ta un parti hopi importante. Akinan ta un parti hopi importante. Um, yega ku mi na 22. Pasobra Hesus ta intersediendo pa nos den e Santísimo. Bo t'ei, Glenda? Exacto! Glenda, mi ta gosa bo si, tremendo. Ok, nota. Um, como ku Hesus ta intersediendo pa nos awor aki, preparando un bes aki pa stop di intercede i bira wes pa duna e sentencia segun nos obranan. Rumannan, nos no ta salba pa fe so. Nos ta salba tambe pa nos obranan, loke nos a hasi. Ok? Dos Pedro tres djesun ta bisa nos, Komo ku tur e kosnan aki lo wòrdu destruí di e manera aki, ki sorto di hende boso mester ta den un kondukta santu i deboto? Kon Dios ke pa nos kondukta ta? Santu i deboto. Santu i deboto. Santu, santu ta nifiká apartá pa wòrdu usá solamente den e servisio di Dios. Ok? I dos Pedro tres dieskuater ta bisa, P'esei, stimánan, komo ku boso ta spera e kosnan aki, sea diligente pa e haña boso den pas, sin mancha i sin kulpa. Rumannan, Dios ke pa nos tin pas. Dios ke pa nos tin ta sin kulpa. Pero, pa nos alkansá e midí di pas i sin kulpa aki, nos mester bandoná piká kompletamente i entregá nos bidanan kompleto na Kristu Hesus. Awor nos ta bai yega na e punto Pasobra Hesus ta pará ta intermediá, nos ta mira einan kaminda e saserdote ta, kaminda Glenda tin ei, ok, na, Glenda scroll bai, einan Hesus ta pará awor aki, ora Sotis a a papia un palabra ku no ta kuadra, e ta bisa, Tata, mi sanger. Señor, el a repentí, el a hasi orashon, m'a bistié ku mi paña blanku. No wak Sotis, Tata, mi sanger mi a drama na Kalvario p'e. Ruman, bo ta mira un amor grandi ku Dios tin pa bo? Bo ta mira pakiko Hesus a muri? E e sakrifisio no a kaba na e krus. El a sigui den e santuario. Anto einan Hesus ta pa ami i abo. Anto ta p'esei bo mester tin bèrgwensa di pidi bo ruman despensa si bo a faya kuné tampoko. Pasobra Hesus Hesus ta pidi pordon pa abo. Ken abo ta ku bo no por pidi bo ruman pordon? Ken abo ta ku bo no por pordoná bo ruman? Amen? Ok, nos ta bai Levítiko dieseis, bintinuebe. E ta bisa, I esaki mester ta un statuto permanente pa boso. Den e di shete luna, riba e di dies dia di e luna, boso mester humiyá boso alma i no hasi ningun trabou, ni e yu di tera, ni e strañero ku ta keda biba pa un tempu meimei di boso, pasobra ta riba e dia aki di ekspiashon. mester wòrdu hasí pa boso i pa boso i pa hasi boso limpi. Kiko e palabra ekspiashon ta nifiká? Laga mi wak si nos ta lesa bon i komprondé. Pasobra ta riba e dia aki ekspiashon mester wòrdu hasí i pa boso, pa hasi boso limpi. Kiko ta ekspiashon? Wak bo bo kondishon. Wak bo kondishon, ok, kiko mas? Huisio. Kiko ekspiashon ta hasi? Limpia bo di tur bo pikanan. E ta bisa bo pa pa boso pa hasi boso limpi. Ken por hasi bo limpi? Ami? Ken si por hasi bo limpi? Kristu Hesus. Boso lo ta limpi di tur boso pikanan dilanti di Señor. Ok? Um, uh, si bo, si bo check, skibié Daniel 8 dieskuater, bo ta bai mira e profesia ku ta trata ku e gran dia di ekspiashon. Einan Hesus a sali for di e parti santu, el a drenta bai dilanti dje trono di e Altísimo, kaminda el a kuminsá intersedé pa e mortonan for di e um, inosente Abel te pa sigui ku e mortonan bin te den nos tempu pa e huisio di e bibunan. Ruman, mi ke bisa bo awe meinta, Judith, abo mi ruman stimá, ami, Lonchi, mi ruman Frensel, mi ruman Marlon, Nella, nos tur, nos nombernan por ta pasando den e bukinan di shelu na e momento aki. Bo tin un abogado ei riba. Kon bo ta deal ku bo relashon ku Kristu Hesus? Bo ta obedesiendo Kristu Hesus? Kiko bo tin dilanti di Kristu Hesus? E ídolo di e ishmaelitanan, e oro i e plata i e kosnan ku ta kita bo atenshon? Pasobra ami ke ta real. Bo por kita e oro for di bo orea, pero si ta e outo di mas luho bo ke kore, ta mesun koló. Si bo ke kita e oro for di bo man i for di bo pia, pero ta e kas di tres piso bo ta bo ta bo ta kosa kuné, anto ki ora ku bo bai tienda bo tin ku kumpra un vas pa bo pone den pa bo broma, pa tur hende sa ku abo tin e konan di mami yo. Mihó bo keda kerenchi numa. E ta nifiká bandoná materialismo. Pablo a bisa den Galationan dos binti, Ami a wòrdu krusifiká ku Kristu, i mi no ta biba mas. E bida ku mi ta biba, mi ta bib'é pa medio di fe den e Yu di Dios ku a stima mi i a entregá su mes pa mi. Awor mi ta biba un bida di fe, pasobra mi sa ku mi ta bai kana. Wak, e oro ku mi ke pone na mi kurpa no, ke outo, ke kas, mi ta muri bai laga tur. Ma ora ku e trompèt sona, i ren, bo por bai ku nan? Ora ku e trompèt ei zona i e Yu di Dios aparesé riba e nubianan di shelu, si bo ta morto e tumba ei ta baster. Bo ta tende flor, bo tata ta yama bo. Mi ruman, e biahe di shete dia ei lo ta glorioso. Anto nos lo bula manera lamchi riba e kayanan di oro. Ke men e oro ku nos ke tin awor aki, nos ta bai karga riba dje, e ta bai ta bou di nos pia. Ki glorioso ta nos Dios. Bo ta trapa riba dje. Pero, pero nos tin ku vense, paso si abo no trapa riba dje, e ta trapa bo. Tur loke abo no trapa, esei ta mi brother Kutsai Chikogora. Aha. Tur loke abo no vense, ta vense bo. Anto na mundu nan no ke tra, na mundu nan no ke trapa dje, nan ke dòrna nan kurpa ku mi. Nos ke dòrna no, ami ta papia di mi. Dòrna. Ami ta papia di mi, rumannan. Anto si mi, si, si, si akaso bo a sinti bo mes aangesproken kere mi ta pa amor. Pa nada otro. Pa huntu nos por ban kana riba e kayanan di oro, e riunan di kristal. Ok? Hopi tremendo. Ok, laga nos check e ora. Um, sí, nos tin, eh, nos tin enter e, nos tin enter e estudio, mi ruman. Nos tin enter e estudio, nos ta bai yega na dje. Mhm. Algun hende a preokupá tokante e uso di renchinan di kompromiso i nan ta kere ku e esposonan di nos ministernan, ke men pastornan, au, m'a bai laga Glenda. Glenda por ona mi, 34 Glenda. 34 Glenda, sorry ku m'a bai laga bo, pero mi sa ku bo ta bo ta on top of the news. Sí, esaki ta pa esnan ku ta bai kasa òf ku ta kasá. Algun hende a preokupá tokante e uso di renchinan di kompromiso i nan ta kere ku e esposanan di nos ministernan mester a adaptá na e kostumber aki. Nos ta mira atrobe bistimentu di renchi pa kasamentu ta un gewoon kustumber. Tur esaki ta innesesario. E esposanan di e ministernan tin e kadena di oro ku ta liga nan alma ku Kristu Hesus. Esei ta e kadena ku mester tin. Un karakter puru. Kual e oro di nos di nos di nos mester ta? Kua ta e oro ku nos mester tin bistí? Un karakter puru i santu. Amor berdadero, mansedumbre i piedat ku ta duna fruta pa e palu kristian, i nan influensha lo ta sigur tur kaminda. Bo por imaginá bo ku un muhé rebelde den kas, Frensel? Kon bo ta hasi ku e muhé? Frens, kon bo ta hasi kuné, Malon? Ki bo ta hasi kuné? Bo tin ku pensa bon pa bo hasi nada robes. E muhé mester ta mansu i humilde, pero e mester ta rekto sí. Ami ku mi kasá nos ta yuda otro. E ta e ta un hende hòmber di bon karakter, pero tin ora e tambe tin su defisienshanan. Ami tambe ta purba kana ku Hesus, pero tin ora mi tambe tin mi defisiensianan. Ora e mira ku e kos ku mi ta hasi no ta kuadra ku Dios, e ta bisa mi soti, pero wak ei. Mi ta bisa, sí, mi kasá, danki. Pero ora mi mira e tambe no ta kana manera Dios ke, ta wòrdu ku ta mi kasá. Mi bisa, no, bo ta robes. Awe meinta Carla ta bisa mi, mi bisa bo ta robes. Delante tur hende, mi bisa bo ta robes. Pasobra ami no ta, mi no ta kumpra number. Mi ta bai pa sigur. Number bo por perde, pero Cristo Hesus ta sigur. Amen, amen. Mi ta bai pa sigur. Salbashon ta individual. Mi ta gosa brother Marlon awe meinta. Su comprometida no por a bin pa un of otro motibu. Kisas bo yunan tambe pa un otro motibu. Nan no por tabata tei, pero bo tei. Amen. Brother, gloria na Dios pa bo. Brother, nos ta stima bo ku e amor di Hesus. Wak pa bo sigui tei. Pasobra si bo no tei, e stoel ei ta keda bashí. Salbashon ta individual. Ku bo ke ban shelu, ban. Pero si bo ta wanta un ratu, ami si ta sigui bai. Amen. Of no? Amen, amen. Amen? Ok, nos ta kaba ku e parti aki, despues nos ta rònt af. Rumannan, por fabor, pidi mi pa nos studia e e tema aki di pa nos sigui kab'é, pasobra e ta un tema ku Steven a hinka den otro masha tremendo mes. Ok, Irenetje, nos ta sigui. Um, sí, nos t'ei, nos t'ei. Nos no mester bisti, na unda m'a keda? Ah, ok, m'a keda na e echo. E echo ku e ta kumpli ku e kustumbernan ta kousa opservashon ku no ta sufisiente motibu pa adoptá e kustumber. E merikanonan di nòrt por hasi komprondé nan situashon simplemente deklarando ku den nan pais kustumber no ta ser konsiderá obligatorio, dus einan nan no ta usa trouring. Nos no mester bisti e símbolo, pasobra nos no ta infiel na nos voto matrimonial, nos ke ta fiel, bèrdat? I e echo di bisti un renchi lo no proba nos fidelidat na esaki. Mi ta preokupá profundamente, esaki ta sita di Ellen G. de White, hè, dus e profeta. Mi ta preokupá profundamente ku e proseso aki, manera esun di e zuurdeeg ku ta parse di ta sinti entre nos i ku ta hiba nos na kumpli ku kustumber i moda. Tur kaminda ku bo mira zuurdeeg ta wòrdu papiá di dje, e ta referí na piká. Ok? Dus nos ta kita piká afó. Nos mester Nos no mester gasta ni un sèn riba un renchi di oro pa testiguá ku nos ta kasá. Den paisnan kaminda kustumber ta reina, nos no ta sinti nos obligá pa kondená esnan ku ta bisti nan renchi di kompromiso, pasobra tin kamindanan ku e kustumber ta asina, anto ora bo yega bo ta haña nan asina. Bo ta kondená e hende pero bo ta dun'é informashon. E ta bisa, Hiba esaki sí na konsenshi, pero niun di nos misioneronan mester sinti ku bisti un renchi lo oumentá nan influensha riba un yota òf un tilde. Si nan ta kristian, esaki lo manifestá den nan kiko? Karakter, similar na esun di Kristu, den nan palabranan, den nan obranan, den nan kas, den nan trato ku otro, nan lo revelá pa nan pasenshi, longaminidat, longaminidat ta ke men ku bo ta ègt karga ku un hende den su debilidatnan, i bondat. Nan lo manifestá e spiritu di e Maestro, nan lo poseé un bunita karakter, su bunita disposishon i su kurason yen di simpatia. Mi rumannan, wèlkòm hermano, nos ta hopi kontentu ku bo t'ei. Bueno rumannan, nos ta bai terminá. Laga mi chèk mi ora. So awe mi ta, aha, no, nos ta para aki. Rumannan, e tema aki, nos tin ku bai mas profundo den dje. I mi ta invitá bosnan kordialmente pa despues ku nos tin so otro siman ku poder di Dios por ta nos ta bai tin brother brother Demali atrobe promé ke bai Hulanda. Despues di esei nos ta bai tin brother.